selalulah melakukan muhasabah dan mestinya kita merasa yakni bimbang dan takut di samping kita juga mesti positive thinking terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sila anda rujuk dalam surah Al-Anbiya ayat 90 itu. Allah menjelaskan pada kita sikap para Al anbiya Sembilan puluh Qawluhu ta'ala Bismillahirrahmanirrahim Ayat ini merujuk kepada Sebagian para ambia yang Allah Sebut pada ayat-ayat sebelumnya Banyak sekali para nabi yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ini. Mula dari ayat 51 itu tentang Nabi Ibrahim ya, sehinggalah ayat tadi 90. Ya. Dan sebelum ayat ini ayat 89 ada disebut Nabi Zakaria. Nah, tengok di sini, Nabi Yahya ya. Nah di tengah ayat 90. Allah berfirman innahum kanu yusari'una fil khayrat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana fashiyin ini sikap para anbiya yang kita mesti berusaha menurut kemampuan kita untuk meniru beriktida meniru sifat mereka yang mulia ini. Yang pertama innahum kanu yusari'una fil khairat. Apa terjemahnya? Suguhnya mereka itu selalu bersegera. selalu bersegera dalam melakukan bersegera. kebaikan dan kebajikan. Yusari'un. Nah, coba sekarang tanya diri kita, ada tak sikap ini pada kita? Bila kita mendengar dan mengetahui ada kebaikan ada tak pada diri kita Sifat musara'ah Bersegera Tidak menangguh-nangguhkan Tidak tunggu dan lihat Sesetengah orang di kalangan kita ni Kalau ada ruang dan peluang untuk membuat kebaikan dan kebajikan Selalu dia tengok orang lain dahulu eh, Kita tunggu dan lihat Lihat dan tunggu Sementara anda melihat dan tunggu Orang lain sudah buat kebaikan itu dalam hal melakukan kebaikan dan kebajikan mesti ada musara'ah. Karena ada kalanya kesempatan itu datang hanya sekali. Ada kalanya. Oleh itu menggunakan peluang seperti ini harus ada sikap berlumba-lumba dan bersegera. Musara'ah. Itu yang pertama. Yang kedua waya tuunana raghab wa rahab. Kedua, apa? mereka selalu berdoa kepada kami dengan cara bagaimanakah nah, kan? Kata diri raghaban mengharap, rahaban dan cemas. Sekarang tanya pada diri kita sifat yang kedua ini. Adakah kita selalu berdoa kepada Allah? Doa adalah ibadah. Munajat, mohon kepada Allah sesuatu yang akan memberi manfaat kepada kita untuk kehidupan dunia dan akhirat atau mohon perlindungan kepada Allah dari sesuatu yang akan menimpa kita atau suatu kemadaratan baik dalam kehidupan dunia ataupun akhirat tidak ada yang dapat memperkenankan doa-doa kita melainkan Allah sendiri tidak ada kasyifuddur tidak ada yang dapat menghilangkan kemadzaratah yang menimpa seseorang illallah melainkan Allah. Oleh itu jangan berdoa kecuali hanya kepada Allah. Ini kerana doa adalah ibadah sebagaimana Rasulullah, ad-du'a huwa al-ibadah. Doa itu adalah ibadah wal ibadatu lillah. Dan apa saja jenis ibadah adalah milik Allah semata-mata. Dan Allah sendiri menggalakkan, menganjurkan, bahkan memerintahkan hamba-hambanya untuk selalu menyeru dirinya berdoa kepadaNya. Lalu Dia berjanji bahawa Aku akan memperkenankan doa-doa kamu. Ingat itu ayatnya Surah Al Baqarah 40 ayat 60 ya. Karena mengingat terlalu lama saya bagi saja Surah 40 ayat 60. Di dalam ayat itu Allah berfirman Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum Udu'uni Astajib lakum Hadis itu Salam 40 ayat 60 Dan Tuhan kamu telah membuat Announcement Pemberitahuan Apa dia Udu'uni Berdo'alah kamu sekalian Kepadaku Itu satu announcement dari Allah Dalam bentuk Amrun perintah. Udu'uni berdoa kepada aku. Bukan udu'una ya. Bukan berdoa kepada kami tapi kepada aku kerana itu ibadah dan ibadah itu lillah. Lalu Allah memberitahukan astajib lakum. Ini saya pasti akan keperkenankan doa kamu. So, bolehlah kita berdoa kepada Ya Allah Engkau berfirman di dalam kitabmu yang mulia Udu'uni astajib lakum Engkau memerintah kami untuk berdoa kepadamu Kini kami berdoa dan engkau Berjanji bahawa engkau akan memperkenankan doa-doa kami Maka perkenankanlah doa kami Wahai Allah yang maha mendengar lagi maha mengetahui Itu doanya kepada Allah Seluruh, ke, sifat dan keadaan doa itu Mesti raghaban Wa rahabah nah, Ini keadaan orang yang berdoa Mesti dalam keadaan Penuh harap dan cemas Nah ini Memerlukan kepada satu situasi Yang kondusif Dan situasi minda kita Keadaan itu Supaya timbul Raghaban dan rahabah Tetap harus serius dalam berdoa itu Macam mana supaya timbul Raghabah itu Yani... Dengan penuh optimis Penuh harap bahawa doa itu Akan diperkenalkan oleh Allah Kerana surah 40 ayat 60 itu Menjadi pendorong kepada Hamba ini untuk selalu berdoa kepada Allah Dan dia begitu optimis Bahawa Allah akan memperkenalkan doanya Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya akan merasa malu kalau Hamba-nya berdoa lalu Allah tidak memperkenankan doa itu, rasa malu. Tapi tentu saja kita harus tahu tentang adab-adab doa. Apa dia syarat-syarat agar doa itu diterima, dan apa dia keadaan-keadaan yang menjadikan doa itu tidak diperkenankan oleh Allah.